Usizo kusini ulelo msebe usizo lenkosi yetu Yesu Kristu. Yana na watu baba kuficha, yana na watu baba noma. Singenza ngoma utenati. Boza sebenzela ngekufukanga. Sizo simema wena sulama dalwe zulunsa konke okwavela ngawe akukho kwavelela nje siyangimema ntamba manje oza baba uzosebenze hamba phambili thina silandele ngemumva siyangimema ntumantumane esezulwini oza baba ngokukhanya kwakho khanyisa ubuso bakho phezu kwale ndawo ukuthi bonke abangena ngaphandle kwale ndawo azukuyela ukukhanya ngena nathi sibabonke abangenile nabakhona namasendleleni konke lokusebenzela ngegama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen.